Assalamu alaikum warahmatullah. Foila cúrur mazé onorá video gán só, tarfore añí onoráre kessú hotá hoí. မဇွန်နီတော်ရကလည်း ကမကတတိယဆူဒန်ဘွား အေး မီးလင်ကတတိယ ဒေါက်တာယူနုစ် ဆူဒန်ဘွားနကော ဟန်ကီဘွားနကော ဒေါက်တာယူနုစ် အစ္စရေး ဆူဒန်ဘွားနကော সুদ খুর, এটা আর মুসলমানের মাইয়াফুয়াইন্তরে ফতর নিয়ে নাই, রাস্তা নিয়ে নাই, সুদ খুর। তোরা ডক্টর ইউনুসলা দুন সহযোগিতা করিবি, সুয়ারিশ করিবি, তোরার মারে সুদি হয় মাগির ফুয়াইন অকল, হাঙ্কির ফুয়াইন অকল। ডক্টর ইউনুস মহম্মদ পিটি আয় সুদানির ফুয়া, আবু আহমদ দুলুনি তো যেতে সুদানির ফুয়া, হাঙ্কির ফুয়াইন অকল। ডক্টর ইউনুস সুদানির ফুয়া, তোরা ছিল না সুদানির ফুয়াইন, হাঙ্কির ফুয়াইন অকল। হারো রোহিঙ্গার আগত সুদানির ফুয়া, হারো রোহিঙ্গার আগত সুদানির ফুয়া, হাবি নাই মেঘ সুদানির ফুয়াইন। Onorá beca beci añí cúkuriya gorí, kiyólla buli hoilé one video mazé ze hotá gín hoiyó, ín ekdom correct hotá hoiyó, beci sóiyi hotá hoiyó. Kiyólla hoilé zodi onor gín sóiyi hotá no óito, ARSA-r commander in chief zibá naki Hafez Ataullah asé, ibáre ek kurottún arek kuror mazé nizar de héçe, théngottún siyol baniyóre, théngor mazé siyolor hora diyóre héndilla gorí nizar de deikkó. Zodi onor gán sóiyi hotá no óito, híbare héndilla gorí niza no foitto. Ar Bangladecor zibá naki Doctor Yunus asé, ibá zodi Bormar sorkar loi cukti gorí hasil no goitto, híbare héndilla gorí oro hasil no goitto. Tóile híbattún aró, híbattún aró serious border cross goijjé de héndilla er bout manúic ókkol asé, kintu hítarare aró safety diyóre héndilla gorí hítarare bout giya gorí raikké, kintu hítarare arrest no goré. Kintu ibá musolman ói baade uggwá sóiyi mujahidin ói baade ibáre arrest gorí oro aró hondilla hosto ókkol de, toklif ókkol de, yián onorá bála gorí zano. Tóile onorá dekór fottí zone social media mazé. Hafez Ataullah zibá asé, íba video híyanor mazé ekkán ki hoiyé, onorá cúndor gorí oro fúni oro só. Ar repatriation Allah taala gorbo. Video híyanor mazé hoiyé de, mane ki añárar ziyán Rohingya repatriation asé, híyan de asé, Allaye goríbo hín ki rohé. Kintu yar agor video mazé héndilla norom gorí oro, ar de asé héndilla hostor sáte no ho. Yar agor video zin diye hínor mazé beci kúci hácir sáte hoiyé. Tóile yiánottú buzá zadde híbare beca beci hosto der, ar de asé beca beci sip der de yián dehá za. Tóile onorá fottí zone íballa dua goríba. Ar de asé añí eçé gottú ekkán record di, record tán fúni só, ar de asé ekkán sóbiyo di. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mazi báiyain beggúnoré hoó zadde ekkán añí sóbi tulí diyé diya. E sóbi gán har bollokor fua dekkána zar sai, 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 taratari gorí. E fua uwá niki añárar Lower Bridge asé, Lower Bridge or mazé eçé yá TikTok goittí giyé de, eçé bóle fori ore mara giyé de fua uwá yá. Meherbani gorí ekkán sai, sai, sai. Tóile record yiánor mazé hoiyé de, eçé onorá sóbi ziyán deikkó, fua híba goto haliya TikTok gorédde héçe uggwá bridge or uttú fori oro mori giyé de héndilla deikkó. Tóile onorá TikTok gorár mazé no mori oro, zodi Arkanor mazé zaiyóre héndilla morita, añára Rohingya youth ókkol ziín asé hín, añárar Arkan ziyán asé yián toratori tú toratori aró sazen ói zaite, añára de asé añárar zaga bidar mazé, añárar decor mazé sóore bure zagi faitam. Edolla añí zen tará Arkanolla has no gorí oro, sodor bodor goré, TikTok goré, e goré, se goré, ítarare request dite sai, onorá endilla TikTok goré no mori oro, onorá dekór TikTok gorár mazé mori giyé de. Tóile TikTok gorár mazé no mori, TikTok gorár mazé rotto no di oro, Arkanor mazé zodi rotto dita beci bála óito. Acá gorí buzí faijjó. Añí fottí uggwá youth ore yián request dite sai, añára, añárar ziyán dec asé, yiánolla báfa sinta gorí, añárar decor mazé añára zaibolla try gorí. Acá gorí buzí. Assalamu alaikum.